بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم. Ti dangani Muhammad, yalla na xa xibaare ti ho be ga n pasangunta, dina xa dan ken ci su yi ba. للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله. A komo dangani ga kanu. Kamane ke ya kunda i kaman noqun ŋa arjannan kanu ma arjannan goru. Lambun ga wuruni gelli barunŋure. Dumano gani yakkundi. Aro yaxi yaqqun ŋi dangani. Kuncen nunni. Ilisun pore, xaraxan pore, fo ɲoxunte. A su ara duŋeye ŋi da gelli Allah. Allah duŋanten gi maxa. والله بصير بالعباد. Allah xonni ŋa Allah na ɲa ti komo ŋa de. I ga fofo ɲaana, a ya xe ŋa yi, a barni hoho xattu ga ta ando kebe gan xawa. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Ku benu ga tini, o kama, o ku tonŋondi de. Xafarndo da o junubunun ŋa, Alla no tanga yinbe ɲangan xatande. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Kun kamannu hay sabarano gani i sikke ni ti batiyen ŋa. A di toxonde ke haramuntu ya sabarni. A ro kunni tonŋunto. I ga da hobe konantini muminunu ɲa. I ni tonŋunto kendi do i ga lajim, awa gollun ŋa moxo be. A ro batano. Al qunut. Mana gabe way. Xayre batiye ɲani. Wal munfiqina. A ro nafaxandano. Gelli naburun ŋa. Fofo di ga di ɲamartay. Gelli batiyun ŋa do sumpu sonne. Hajunun dabarnde. Hajugun demande. Ke wawu ke na ɲa ke wawu limadihi. Wal mustaghfirina. Ŋa tiganden do jakkinde ɲaana. Xafar gesi ŋuranon xay. Ti uru lagarun xay. Ke ken ta xilli wawul atfiya. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Allah seede. Allah wase seedanay. A ni seedanan cu ho tonŋunte. A ni konŋanan cu ho xa tonŋunte. Allah seede nanti. A fayi, bati fo susunta, ti tonŋu a ga nta ken ŋa. Allah ni baane, ti batiye. Komon cu susu, a su kamanni Allah, tagi honcu. A tu hota tintene katta Allah. Malikiyanun xa seede, nanti la ilaha illa hu. Tuwanun xa seede nanti la ilaha illa hu. Allah ga ni sikkanay ti terenŋonta wala halancu susudi. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. A hagara xotonde ɲa. تأكيد لما سبق أنه لا إله إلا هو. Ke ga hayna ke ɲa xotonde xadi. Allah ni nindana ŋa, Allah ni kitana ŋa. إن الدين عند الله الإسلام. Dina ragante Allah noxo ke ni silamaxu ɲa. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. Soron ma me soxi, i ga da kitaben tuwaxun kini kun ŋa, a ga nta gelli hon pale tuwaxun ga ri ya, i soxiye ke manani baxiyani hasidaxun do xonnaxun ŋa i me duru naxata. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. I be ga na kafiraxu ti Allah kayfinu, Allah korosinden jeni de. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. Gelli ga nan kuta, an nan ti n ke ni yeson xa ya Alla danŋa ni. Sere be xa ga di n batu, a ri yeson xa ya Alla danŋa ni. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم. An nan ti soron danŋa ni, i ga da kitaben toxon kini kun ŋa, Alla nan ti xaranbannu ku danŋa ni, yala xa silamaxu xo moxon ba. فإن أسلموا فقد اهتدوا. Gelli ga na i ga silamaxu, i kande ken di ha katta silamaxun dinan ŋa koy. وإن تولوا فإنما عليك البلاغ. I ga ni falle ko yaxa xadi, a nan ken kama faraxun kiɲangunde ɲa. والله بصير بالعباد. Alla ni ŋalla na ti komo ŋa. A sere kandana ga xanna, a sere sangu na gi be xanna. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. Soro benu ga kafiraxunu ti Alla kayfinun ŋa, a di ga karinde ɲaana annabi ɲimmun ŋa ga ti tonŋu wa. A di ga soron xa karni ku benu ga ɲamarindini ti telenŋontaxu ŋa. Gelli soron ŋa i ga kun kamanu karni nanti xa ra soro ɲamari ti telenŋontaxu ŋa. An na ku xibare ti yangan xatande i mamandana gani. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Ku kamanu kundu a ni gollun bono duna di, gollun bono laxara kota. An ti dangani xa gelli demandano laxara kota de. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. Alla tini na karanda daga na Yahudiyanun kamar Nasaranu. Ku benu ga ra ko nanti tigitinten ŋa ti kitabun pile Tawrat no Linjil. Ti yamma ŋa ri kata soron ŋa i ga ra taxe kine gele kitaben tuwaxu ŋa. I hay xelle kata Alla kitabe, Kurana kiti naxa sage jamani halle koy gelli ku ŋa ye kunne balla noy a maxa xadi. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. Ken ŋa ni fo be, a sababu ŋa nanti ku, i da du toxo nanti, i n bento ku memene, a wuren tarno i n bendi, a ga nta koto i loxo ŋa ni kota bucunu, komi ujine sine su kota bane. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. A di marasa, a di jamba, i dinan di kebe, i ga ni kebe garan kutuni ke gare kundu. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ku ale hala ɲana kam moxo ga. Gello ga ni ke home kota yogo da. Sikka ga nta ken kota riyendi. A do i da yonkinte su tuga na timmandi. Fo be a ga ra golla sirenda bure. I ku ŋa kon ken di mama ken kota. I nti toɲana. Minti naxasini gollun tuga de ŋa honne so. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. An nan ti, ya Allah, مالك الملك, maranden maranda, لك الملك كله. An ga maranden kinni komi an ga xanna xefe de. A maranden da wuta miyai. A ma wutu fabey, ma wutu kisimey. An ga maranden bosini bakka sere be nga xanna, a ɲa ma xanna ragay. An ga sere ɲana sere dere sere wuruginte, an ga xanna na wurugi. An ga seren xa loxono, an ga mundana loxo, xeerin na tanki ngalla kitena. بيدك الخير. Xeeri na tan bana kiteni. إنك على كل شيء قدير. An ke ɲani ho kamma nena. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. An ga gollundini kiyen di, an na kiyen xarondi wurondi, ken masayila, a gabe gabe, soxan fo, na bagandi fo funcendi. An kene de hunce ke a fureɲeni. An na tifi, a kebe ga bakkari ke ŋalinteɲeni. Fo funce ke na bagandi soxan fondi. Tamari xote, tamar tiŋe ke, na bagandi baga tamar xotendi. Tamar xote, na bagandi baga tamar tiŋendi. Mumini, a na kafirin cara. Kafirinŋa, a na muminin cara. Kudi menu wani, وتخرج الحي من الميت، وتخرج الميت من الحي، وما جرى هذا المجرى في جميع الأشياء. Kudi menu wani, a ya ke fasare. وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. An ga ho ŋalinten bagandini fo ŋalinte, fo furendi, an ga fo furen xa bagandi gelli ho ŋalinten ŋa. وترزق من تشاء بغير حساب. An ga seren ŋori jaxana, an ga xanna, a ga titi jatande mey, an na jurumu na kama ŋata. An na sere i go kini, na naburen kinayi, kebe a ra nta jatene, a ra nta kontene me, an na yogoɲe hohon damben ta maxa. Hikima be ga kendi, murunde be ga kendi, terengoye be ga kendi, ken nan kinga labane ma, soron bire ma on pay ke dunani. Fo hay naburen ke, lemme, naburen na maxa me. Ho ga hay, ay, a kunata. Alen bura he, ho ho he. Ken hikima, ken na miya bange. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. لكن ناهية. يتخذ كن فعل مضارع مجزوم بلا ناهية، وعلامة جزمه السكون، وحرك بالكسر تخلصا من التقاء الساكنين. Laki, mu'minunu na maxa ragandi. Kafirunu ŋa me jaŋuwa. A ga ti me mu'minunu ŋa. Alla la i komon kaba. Mu'minunu. I maxa raga kafir ɲa raga me jaŋa na mu'minunu toxono ŋa. I ga me ken kiya. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة. I be ga na i ken dabarini, nan daga kafir ɲa men jange na mu'minun toxo. Ken kama maɲa gelli Alla hinke ŋa fofoni. Xa ga nta bane, a ga na du tanga, gelli kafirunu ŋa, du tangandey. Keni hikima ɲa. Komi Aisha ga ra ko, إنا لنبش في وجوه قوم وقلوبنا تلعنهم. O kuwa muɲene na ɲaxali ɲa kata sere yogo yi. A ne o sondu mungi langana. I ga ti maxa kafirun laga me jaŋuwa. Wa an ga nuxu be i ya honi jamanen ŋa, i ya honi hinun ŋa. En ke tan nan kusa daga an ga na hena an na do man kutu kata an na langa an na ɲonto. La hikima, digan ciri ke ken koŋe. A na yi an condo mentay. A sariya ken ni hikima ŋe. A ti honta ken ŋa. A du tangiya. Na bisiya, a xo bisiya la ke, a xo a ɲimunda. Ti an nene ke yi, an gollu kuwa. Hi ke na sondo me ke ya. Ma du ŋi ti gollu ku yi ta, tan condo men. ويحذركم الله نفسه. Alla ga karondini duwa. وإلى الله المصير. Kata na, kata Alla laga noxu ŋa. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. Alla nta a ga na hon bangandi, a ga sondomun di, ma a ga na hugundi a moxo su, Alla ken ŋa tu de. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. Alla tuyini ho be ga kanpoton di, a hon ta ga ŋiɲen di. والله على كل شيء قدير. Alla ken ni katana ŋa hoho kamma de komo. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. Kota be yonki su ga kitene a ga ra ho be golli xeeri ŋa a hadarinte. A ga hon kitana ra ke be ga gelli golli fo buren xayi muhudara. Ama ga kelli ti do muhudara hana ke da koy. A ga ra ke be golli gelli xeeri ŋa muhudara. A ga ra ke be ga golli min su'i muhudara. Ke wa min. Tawaddu yonki ŋa na tene a kota. Law anna baynaha. Ki hafsa ne kata yonki ke ya. A ga ni yonki ke naxa wa baynahu, a da golli bure ke naxa. Amadan ba'ida. Dingira late, late, late. ويحذركم الله نفسه. Alla ga karondini duwa. والله رءوف بالعباد. Alla ni hinna na ŋa ti komo ŋa. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. An nan ti gella ga ga ɲa ga Alla munda, a ga nan batin ke Muhammadu, Alla na xusa a ga kanu, jawabu talabi ni ke ya, يحببكم الله. Xa to kin ke ti Alla na ga kanu. A na na yanpa ga junubunundi. والله غفور رحيم. Alla ni xafarna na hinna na ɲani. قل أطيعوا الله والرسول. Ti da ŋa na ga Alla digamen batu, a da ga na faran digamen batu. فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Ya na halla koy ke maxa, Alla ken xoni ta kafirun munda, a ni xonno. جزاكم الله خيرا.